Dapat lagi kasus AC error guys. Kode errornya H3. Saat dicek, ternyata kipas outdoornya tidak terputar kodong. Kok bisa ya? Ididididih. Ada ranting pohon di dalam outdoornya kodong. Pantasan, kipas outdoornya tidak terputar karena daun kipasnya tertahan oleh ranting. Deh, bisa-bisanya masuk kodong? Coba keluarkan dulu ranting pohonnya, Kanda. Oke, coba nyalakan asernya, Kanda. Wow. Kipas outdoornya sudah terputar, guys. Asernya tidak error lagi. Beres deh.